guys, what's up? Welcome back to my another vlog. Tadi video yang di YouTube channel dah yang mau dongfuyo bisor na video ni 50 bigas dong bhai. Tadi naik harga ni. Nailah mudah ang setelang sih maburi. Bisor naयफैदों भाई बिसरा 50 बिगासो दं मोजाङै जादों नै बिसर हायथा होनायखौ नायनो हागोन ओरैहाय नै कमप्लिट नायनो हागोन आरो नै मोजाङा जादों आरो नायलांबाय थादों आं खिथालांसै माबायदि स'